रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं। Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ye Bormar zalem British terrorist Mogbagi ibáre mari mari gonimotore hásil gorí hoddúr Arkanor zobinor ma estón óiye dé. Bidhiyo ibá ma mal iín dekódde thaim ibár mazé 500 bossár uore. Héndilla de asé, sóil ókkol de asé, añárar báiyainde de asé, faida asé. Báiyaindottún asóror thaim lóti héndilla gura fozor faitte báiyaindottún sóil bosta hín de asé, apánai zagar mazé samali goi. Ki buidom furai diye, hédin 1 gónta age añárar freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army fighter ókkole zibá niki Theramo asé, híbare só dóri Arkanor zobinor military ókkolor de asé soru saman átiyar ókkol asé, hín bekkún Arkanor zobinor mura mura fare fare añárar báiyainde settle gorí felail. Mogbagiye hé hóbor híyanore faiyaré Mogbagi fool ói zai, buidong hóde híyanore de asé furai diyé dé. Ziín niki buidongor Themamu zibá asé, buidongor Theramot zidún niki héndilla Bormar hókumotor mal wagaira soru saman ókkol asé, hín bekkún só freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye kobzin gorí félai dé híyanor hóbor faiyaré Mogbagi terrorist e hín de asé, soru saman hín de asé, Rohingyar fara fara, buidongor fara fara aijjé buli thári. Tóile ítara mal hín furi zaibolla de, mal hínore lari no faribólla, hé sistem loi de asé, buidongore furai di félai dile. Tóile ítara to yián zana nai de, tóile freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye zetukkúnot dóijje hétukkúnor mazé ARSAr apánai zagar mazé foóñsa félai de, híyan de asé tara buzi no fare. Tóile mor Rohingya zati bái, buzi faijjó buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.